Alors bonjour tout le monde, ici Jean-François Leclerc, chroniqueur pour le magazine web motoneige.ca. Aujourd'hui, je vous présente mes premières impressions sur le Ski-Doo MXZ Blizzard 1200 2016. Comme on a expliqué dans la vidéo de pré-randonnée qu'on a présentée un peu plus tôt, il y a trois principaux éléments pour lesquels on a choisi le MXZ Blizzard 1200. Première raison, évidemment, châssis XS, grande nouveauté en 2016, ski TS en avant, et évidemment la chenille 129 pouces avec une Ice Ripper qui a des crampons pré-moulés. Donc, première impression, si je commence avec le ski TS en avant, j'ai frappé beaucoup de conditions là, différentes depuis le début de la saison. Peu de neige en début de saison 2016 ici dans la région, beaucoup de glace. On peut vous dire, le ski TS, côté louvoiement, j'en ai pas ressenti. L'ajustement en avant de la lisse, moi je trouve ça fantastique honnêtement. C'est vraiment très très pratique. Puis je me sens vraiment en confiance là, justement avec ce ski-là, puis de pouvoir ajouter aussi la lisse pour vraiment ajuster la conduite. Le deuxième élément que je vais vous parler, c'est la chenille 129 pouces à l'arrière avec une Air Motion. Évidemment, très confortable, très sportif aussi. Qu'est-ce qui est le fun, c'est vraiment, on se demandait, bon, 129, comment il va se positionner par rapport au 120. On sait qu'un 120, c'est l'agilité, 137, c'est le confort. Je peux vous dire qu'à date, le 129 pouces, confortable, très sportif, mais aussi très confortable. La traction supplémentaire qu'on a avec une chenille 129, je peux vous dire, c'est vraiment très agréable à conduire. Et évidemment, la chenille Ice Ripper XT à l'arrière, avec des crampons pré-moulés après la chenille. Évidemment, avec des conditions glacées comme on a en début de saison 2016, c'est vraiment un must. On peut difficilement s'en passer. Autre chose que j'aime beaucoup sur le MXZ Blizzard 1200 2016, suspension avant HPG+, honnêtement très confortable. Puis l'ajustement avec une bague ici, au lieu d'avoir des genres de créneaux 5 positions, ça donne là, une plage d'ajustement, faire des ajustements fins beaucoup plus facilement. Puis suspension RAS 2 en avant, en conduite agressive dans les bosses aussi, là, ça nous permet de garder un meilleur contrôle. Donc au niveau de la conduite du MXZ Blizzard, ça tient vraiment le sentier très très bien, que ce soit en randonnée, en conduite sportive. Franchement, jusqu'à date, avec la combinaison de la chenille 129 pouces, ça va super bien. Autre élément, par le passé, on avait beaucoup le châssis XR couché pour le 1200 à cause de la protection contre le vent. Ben, au niveau du Rev XS en version 1200, c'est réussi. Protection contre le vent. Jusqu'à maintenant, dans mes randonnées, j'en ai pas souffert, même s'il a fait quand même très froid. Puis MXZ Blizzard avec les couleurs, c'est une motoneige qui fait tourner les têtes. Ça a un look d'enfer. Franchement, c'est une très belle motoneige que j'apprécie énormément conduire. Donc, en conclusion, je peux vous dire jusqu'à maintenant que j'adore la conduite du Ski-Doo MXZ Blizzard 1200, particulièrement avec les trois modes de conduite et surtout le mode sport et le mode standard, vraiment très agréable à conduire. Donc, beaucoup de kilomètres encore à faire en sentier cet hiver. On est au début de la saison. Donc, c'est une saison qui promet d'être vraiment très, très plaisante pour nous. Donc, je voudrais remercier le groupe Content de Laval, Mirabel et Sainte-Agathe pour le prêt du MXZ Blizzard 1200. Puis évidemment, leur confiance envers motoneige.ca pour un essai long terme. Donc, sur ce, je vous souhaite une très belle saison. Surtout d'être prudent en sentier et de vous amuser. Merci et bonne saison.